Azul. Amcic-agi d-tettwalim, mlaleɣ-t-id rrif n temdint n Tizi Uzzu deg ubrid-iw di la gare n Buhinun ar d asawen bac ad uɣaleɣ ɣer temdint. Ayen yeswehmen d akken allen-is ttbinent-d fell-asent lɛalamat imeṭṭi. Yettru. Llant les traces akkagi, donc, n imeṭṭawen deg wallen-is, akka ara t-id-twalim akka ciṭuḥ tura, imi ara d-yerfed allen-is, ad twalim vraiment yettru lɛalama imeṭṭawen, imi ara d-yerfed, muqlet, muqlet. Ay yernu d imeṭṭawen d izeggaɣen, lmeɛna-s d imeṭṭawen am mi yessaweḍ iru idammen, akken qqaren. Subḥanak Allah, i leɛmer i ẓriɣ lḥala akka am takini. I kunwi, d acu ara d-tinim fell-as? Tanemmirt.